Kopi apotsi APHLC atum non anta registration number chevan thekthedet ma, pu alam neli nangliphan nangthan lang. Ta. Lake APHLC ke permanent pen athe ruretik sining ruretik kedo nangji party kali. Nangthanpo lake. J.I. Kathar non, dak Meghalaya APHLC non. Lake pen athe ruretik sining ruretik do nangji pu party kali. Kopi apotlo pulo tangte isi akemang do. Neli chor ta nekai isi along nangdodunde lake. Neli ta dodunde alang along ke. Pen hajat adhormo along le nangli lang puson laso pirthe doverve. Doverve. Lapen laso sining ta doverve. Puthe apor si ithanpo lake. Kalang. Number one nangli rat atum aphan kapachini nangji abang ke, APHLC akemang ke Karbi Anglong inglong aso atum aphan pa-unity thek nangpo number one. Kalang. Number two abang ke Karbi Anglong aso kang-it ke Hemprek la van thek nangpo autonomous. Number one, number two lo lake. Number two, kalang. Number three abang ke Karbi akhei angbong J.I. Kathar doverve lake. Mantu me ke la itum aphan, itum along pen damjoiji. Damjoiji. Itum theklongle pin adim dampo lo. Lasi la apor thihek apor ahut Karbi arat akhei aphan alangli, itum ahok, itum a-right kethan ke lake alangli homework lo lapen alangli ke duty chiklem lo. Kalang. Chodeng thek, chodeng thekthek ke lake Karbi arat asor si lake chichini nangpo. Ahok lo, ahok lo. To, number four abang ke APHLC kopilo number registration kuriredet ke, dei. Lapen kuribom lo, lapen kuriredet tame, kuri tame lake, la le kethe u alam adi. Athema APHLC ke lake regional party. Mo arnisi la arnisi ke, kemang ateng pen chokdet autonomous state vandet, lapen state vandetlo pulote chonghoipo APHLC ke do nanglang. Kadabi ason jut-etlo mati. Kalang lo, kalang lo, ahok lo. Anke chonghoipo registration haladak kopilo nangli keklem thulang ante. Kalang lo, kalang lo. Lasi registration ke lake time waste lo, haladak apor chepedam bare nang. Kalang, kalang. Te nangtum kemang ason hala abang si move nangpo lo. Lasi registration vandet pen penap, Karbi Anglong asor la non APHLC aphan vote thap pen pehaidet pen J.I. Kathar lapen akaprek kaprek ajirpi jirpo atum Guwahati pen danglok, Delhi pen danglok, lahai akam dhumdham solangdo arat pen chitu amat Assam asorkar atum aphan ta, nangdongrop pen ladak nangcheparpudet laso a full-fledged state non, but a state within state non. Lake tanglo pute APHLC kephu pen ke. Kalang lo, ahok lo. Athema APHLC ke lake hill people leaders atum aphan kapangrum chingrum thekthe ongsi kapangrum si labangso platform pensi isi a-objective dolo lake. A-objective, a-aims abang ke to unite the Karbi people, number one. Number two abang ke long demanding ke apot kapa-success ya. Lanchot lo a-aim and objectives ke. Kalang. Lapen in between akam su kam sa abang ke lake hem karkok akam, hem karkok pulo tangte non kechi KB lapen har, kopi pine VGR, PGR halahai kasap hadun lake internal akam lo lake. Setame most lapen priorities abang ke Karbi Anglong kang-it kapamang aphan si keklem chot. Kalang. Lapen arnisi la arnisi ke hala van theklo pute non Meghalaya ta APHLC pilo avedet ke. Akam chok tangte pilo avelo lo. Avelo, avelo. Laso akam lo nangli rat atum kachini nang. Athema isi akemang do mati nangli ta. Do. Non pulo nangli ke inut nangliphan isi anuksan nangpipo. Pini nangli chepangri chepangdon nangji Christian atum non Hindu non atum setame isi api achoi do-i mati. Halabangso api achoi akam tangdetlo pulote arnivang chingchoi chelo mati. Kalang, kalang. Bang ingcham itin kokpo. Kalang lo, kalang lo, ho. Kebi tangdet le kopisi nangchingchoi lun bomlang ma laso achoi ta api ta pupo. Lasi hajat ta la isi akemang along pen isi dovet nang. Kalang, kalang. Lapen registration along lakh lakh apoisa, lapen thousand thousand apoisa damji neli ta dak Shillong along inut NGO keran abang lo neli. Oh, choro lo, choro. Lake dak Ri Bhoi along ke neli ke a-president lo lake, Ri Bhoi Integrated Development Trust. Lake ha United Nation pen anta kacherap a-trust lo lake. Si netum ke akemang ason chok-etlo amatsi netum before lockdown ke lake dismantle etlo na. Si non halabangso chokdet pen non akimi ako kevangthu abangke society vangthulo lake. Trust pen society, ihak atum abangke homanlo pusi puji he. Si nangtum APHLC akam kemang dam abangke lake full-fledged state lapen Sixth Schedule lahai kadokave monit atum buji thai thek thailo number one ke. Kutong bot ta laso alam ke latum aning arlo ekdom lapu seal etlo la, methang a-right kachechini aphan. La ingkung isi ke papleng etlo mati. Papleng etlo, kalang lo. Si non number two abangke kopilo, monit Karbi rong aso non. Bate theng chojor chot non, han chojor chot non, chelong chenong keve abang non, pini ke handset dorep mati. Halabangso handset dorep pen nangtum through media, through ke talk show, through nangli channel pen sitame bang nanglangdun bom pen awareness nangchinidun bomlo lake. Kalang lo, kalang. Natsi netum kedo ma, lapen kopisi netum a-right ma, monit atum kachechini 100 angbong pen ke 90 a-Karbi atum kachechinilo. Chechinilo, kalang lo. To, lata isi akemang keplenglo mat. Kalang lo. Si dak netum Meghalaya ke APHLC non ta nangliphan nangpachini nangji pulote chomang akesar kesar jail achiklo chiklo kedo a-APHLC atum varhup ladak. Latum aphan nangli arjudamlote he. Kopi apotlo non ke nangtum election pathu thedet. Pi apotlo nangtum ke MP, MLA ta chepatedunde. Pi apotlo nangtum a-party ke dukliplo hon non ke. Pulote ithevet latum nangkethak ke. Netum kemang akam ke Meghalaya state kevan aphansi manglo. Lapen netum akam ke choklo, apotsi choktangdet le pilo ako chiphothur-et nangpo. Isi amo do mati. Do, do. Nangli jongsi isi amo non dhorok nangli rit ipan. Nangli pandet aphi pen, me ke-idet aphi pen. Non ke kinong nangji apor le pilo nangli ke japu atum aphan dak ori rit nangpandun tha puke ako kehangthu ke ingcham pulo nangpupo lo ke. Kalang lo, hok lo. Kopi arit si kepan aret nai lang. Lasi isi asongja non bate isi abutung non ta isi akemang do. Laso akemang aphansi mangvet nangpo, la choklo pulote nangdam aling dam non lake. Kalang, kalang, kalang. Mo state vandetlote Congress nangdo non, BJP nangdo non, bate akaprek a-regional party hala ASDC puta hangnolo ha suhut ke. State vandet, autonomous state vandet he kopi ASDC si kedo nang lang. Kalang, kalang. Pusi ako ka-demand thulo pulote Karbi Anglong arlo si ako ka-demand thulo nangtum ke. Kalang, kalang. State si ako Karbi Anglong arlo si state nangke-demand dunthu, ako autonomous state nangke-demand dunthu. ASDC ta arnisi ke virdetpo. Athema laso a-platform ke lake hu lake mang ateng pen kechok damlo pulo tangte vanpipo anke dak akaprek si chikim thupo. Akam masi avedetlo. Akam masi avedetlo. Si now what we are going to say is that Delhi kedam nangji aphan ke registration number chevan non state nangpipo pule ke kaningje kali. Ahok lo, ahok. Athe monit atum ajakong ko-an do. Ya. Rat ajakong ko-an do. Mane rat ajakong jongsi dak ingchok klimlo rat jongsi 100 by 100 Karbi amonit atum kang-it binong lapen kar-i binong pulo tangte Delhi along ke, ahok lo jo, hala si lang. Mahatma Gandhi ke kachesong ahut Mahatma Gandhi a-party kopilo nangli putha. Lapen kodak lo Mahatma Gandhi registration kakuri dam, London ma, mate Washington ma, mate Washington DC ma, mate ha Israel ma, mate Palestine ma alang registration kakuri dam nangli putha. Mane Mahatma Gandhi arni he. Dak ke. Nehru arni, Ambedkar arni, konat lo latum a-movement bate asongja amen register kakuri dam nangli putha. Lapen registration number pilo putha to. Lapen kopi amen lo ka-register dam, Congress ma, BJP ma, RSS ma, Bongo Sena ma, mate Voice of the People ma, kopilo. Alangtum hadak ka-register dam avelo. Ave, ave, ahok lo. Setame Republic patumilo, rat kapangrum arni. Kalang lo, atumi independent. Oh, Mahatma Gandhi atum pulo, rat chingrum nang pu. Rat chingrum nang, rat ajakong lang nang pu. Alang ke nahok ta registration ke kuri damde. Kuri damde, lapen atumi asonson rat pangrumlo bang areng kelok atum, Ingraji atum, British atum, rat ajakong nangtheklonglok. Amatsi ahok lo kapadai kali latum je. Amatsi 15 August abang ke declare det. Declare det lo ahok lo. Di Karbi Anglong aphan kopilo non kenangji ke rat kachingrum ajakong chepeklang nangpo. Kelang lo, ahok lo. Registration ajakong le kelang nang ya. Kali. Registration a-number ko-an ma lapen haladak ko-an kini kopilo pupo a-seat a-den along ma, koloso a-court along ma, koloso adim ma registration dam. That is not a big issue. Okay. Number 5 abang ke symbol is not a big issue. Yeah. Ke bongkroi le nang binon vangon dapo vangpo lake. Jadi monit atum abang ke kolom nang kemangji halabangsi nang mangvet nang. Ahoklo. Jo. Pen number 7 abang Karbi Anglong asor kabuji nangji abang ke rat ingrum along kachethak nangji apor kali. Kalilo, ahoklo. Athema dak Karbi Anglong asor akomjori mate English atum pulo a weakness. A weakness lo. Lake sari phale pen ta bang nangchechar-etlo. Kalang lo nanglang. Tapi nangkachechar abang ke kai sitame tum kachesong adim abang ke sonthom vet. Latum aphan kapaphuk nangji ke. Karbi Anglong tame inglong aso atum aphan kapaphuk joipik. Neli ta nanglitum asong aphan paphukji pute sonthom neli nang apply un. Ahoklo, ahoklo. Kopilo pulo tangte WW. WW ke pilo Women Wine Wealth. Hor lapen tangka lapen arloso beisa kam pen nangtum aphan nangpakupre. W kethom a nangtum aphan nangpakupre. Kopilo lake wealth, poisa pen ne nangtum aphan nangmoidet. Oh. Pen nangtum a leader pen arloso pen nangmoidet nangtum aphan. Lapen kethom abang ke hor pen nangmoilap nangtum amonit atum aphan. La BJP atum ta rong rup kedam ke sonthom vet kemoi moi ke. La sonthom la WW pen sonthom bom pensi kemoi. Oh, kopilo pulote rong aso hamaino amonit atum aphan hor pen moidetpo. Lapen leader chonphru atum aphan abang ke arloso pen moidet. Moidet. Nangchinilo ke ante leaders atum. Ko-an an ne arloso kan ok ko-an an ne Guwahati, Shillong lapen lahei a resort along komat amonit atum. Poisa kedo amonit atum si bang arloso chovan van mati. Kalang ahok. Lapen akaprek as angbong a leaders atum aphan langlo pulo tangte poisa pen dak nangmoi. Lata ke-ong kali building lapen Fortuner lapen Scorpio bo chenam nangji apoisa kali. Kali. Lapu suri isi nangvarlok, pharo pho nangvarlok. Amatsi hala nangvarlok titi amat abe dokok he. Nangli hem sitame sangprot rikbomlo pulote, nangli neighbor avo ta nangjuibom. Nangjuibom, wala, oh. Sitame labangso kangkrang ling kali, puthe lapu nangvetdak. Laso kevetdak po lasi Karbi atum akomjori ke sonthom vet. Kalang, kalang. Non Rita Kramsapi atum sitame, lata akomjori abang ke halatum ta poisa komjori lo datak ke. Mo pen nangli poisa ta la sonthom pen. Yes, yes, yes. Lasi Karbi Anglong non Assam sorkar no, central government non analyzing group, pu analyzing group mane Karbi atum aphan kosonsi kapaphukji ma a analyzing group, nangtum amen ke Irbonggo Sena tong RSS tangho pu lapen abat ta dolang. Halahai analyzing group atum kevang vang ta la sonthom si kaita kevan vang. Nangli punon, Tuliram kangklem ulo pu klemji mene sitame Diphu pen Dongka ansi klemchot atok ati pilo nang theklong. Theklong le. Himanta Sarma Diphu vangver lapen hala inut banghini Waichan Engleng atum kipu, kopilo nanglitum akogoi on nang keklem pike. Klem non klemkle non hala ke opposition party do-etlo lake. Kalang. Keklem ya jakong mat sa. Himanta Sarma le klemkle pute mat si keklem lang. Apotsi Himanta Sarma pen Akhil Gogoi kapangbar nangji ke chiklo pen arni kepangbar un-elo angtang ke. Pangbar un-elo, ahok lo. Pangbar un-elo athema arni angtang ke lake nangli ta chinilo. Chinilo, kalang. Lake anerlo ketur nangji abang. Kalang. Lapen chiklo ke ajo ke kini kekhelan nangji abang le arni ason angklang dokok pute pirthe pilo cheplang ko. Oh, lalo. Akhil Gogoi ke lake chiklo hisap chot lake opposition along opposition pilo keklem unpo. Ahok. Klemji pusitame klem un-e. Klem un-e, kalang. Karbi Anglong asor aphan development vanji pusita van un-e. Sitame parliament mate assembly along ke a voice pado un. Pado un, kalang. Ang abang ke pathe angme. Pathe angme. Yes, sitame atur ave sita pathe angme. Pathe angme. Sitame lapuson kathe ang kata ang ake-ongdung me chicharbomlo. Chiklo ason klarpik sitame angtang ave. Angtang ave sitame chicharbomlo. Charbomlo, chicharplot. Yes, chicharplot. Chingtang ta ake-ongdung atum ke non barikha apor kaphang-ok ke chiklo ta chingtang ason lo hong sik samdo tu me u. Sitame hala abang ta akaprek a chapter lo he. Chapter. Sitame non ilitum kipudam nangji kachihili sei halahai amonit atum kipu ka compare ret ke lake chepangbar nonlo lake. Chepangbar nonlo, ahok lo. Nangli ke Diphu si do, neli Shillong si do. Nangli pen neli ke kachepangbar nangji heloving lo. Heloving lo la. Athema nelitum Shillong along ke nanglitum aphan nangkapakleng mu ke ko-an lo ningkan phokep ra pho nangpakleng. Apotsi development ta nangtum nangchephodunde. Ahok lo. Lapen university college nangphodunde, lapen intellectual ke-ong ta nangphodunde, PhD doctorate Netum keklem atum ta nangtum nangchepudunde Karbi Anglong aso. Kalang. Kopi apotlo pulo tangte netum ningkan 50 nangpakleng-etlo nangtum aphan ke. Te ningkan 50 nangpaklenglo pulote nangli chechini nang ko-anlo ka-mature netum. Si Shillong pen Diphu kapangbar ke lake konodin ta nangpangbar un-elo bobal. Ahok, ahok. Lasi non right now, ilitum ke Mahatma Gandhi kepangrum asonsi to reunite, to republic, monit aphai lapen monit ajakong kachepaklang nangji apotlo. Bang hadak pen nanglang mati. Kalang, kalang. Monit Karbi Anglong asor serious ma serious ya ma. Ake-ongdung a-leaders atum ta hathikup anle po pachalai-idet amat nangcherui thudet. Ko latum kehang padai pu bom amat si nangpipedet. Si halabangso nangkapadai-i abang ke kopilo, Karbi Anglong asor once upon a time ke Asia along kachingrum thek akhei. Lam kacheton thek akhei, kachepi thek akhei pu aman long-etlo. Long-etlo, ahok lo. Arnisi ke. Si halabangso Delhi along kedo atum lapen Assam along kedo atum, ilitum aphan nangkapakleng ningkan pharo pharo iphi iphu arta atum ke, halatum si advisor kosonsi Karbi akhei aphan pakomjori me, menthu atum ta kecho akhei kali latum ke. Lapen pini kangmoi ahan penap kalangdang ahan kachotun kamatha kesung ni, pini pe ahan si chotun nangji ma kamatha kesung atum kali latum. Kali lo, kalang. United Nations la along si latum ke meeting kedam atum penap. G20 lapen G5, G4, non G20 along meeting kedodun amonit IAS pen ka-retire amonit atum pharo pharo do Assam, India along he. Halatum amonit si halatum aphan advisor Karbi Anglong ha iphi iphu pen a-history nangchini-et lapen itum akomjori nangchini-et amonit atum si halatum aphan ka-advice. Kopilo ka-advice ke Karbi angbong, inglong aso angbong ke lason thom kam klemdam non ante nangtum chiklo jon angbong chetur phun phunji pu. Lasi non ilitum aphan nang-apply lo, APHLC akimi ta dolo, ladak ta akrek a-sign kevanglo, ASDC arni ta, JACOS arni ta, UPDS arni, non song throk, non song kep arni ta, chetur phun phun, isivet a-formula lake. Kalang, kalang, ahok lo. Isivet a-formula akaprek uthe ili si kilu. Kalang, kalang. Uthe non vangpo ke-ik, mo non vangpo ke-er, a-choice nangchelar cho. Amonit pen a-policy ke isivet. Isivet ahok. ASDC arni pen CPIML nangkapaphuk ta isivet a-policy lo. Lapen arlo kedo a-UPDS a-KNP atum nangpaphuk ta isivet a-policy lo. Kalang lo. Lapen non la CPIML non bate non APHLC nangkapaphuk ta isivet a-policy lapen. Kalang. Hala inutvet a-advice nangkepi pen dak suli bomlang. Validity do bomlang. Kalang ahok. Amatsi lasi nang-apply bom anta Karbi atum chechinine. Chinine kalang. Athema Republic monit atum khei angbong chingrumlo, ingtanglo pulo tangte Assam nangphere duk, India nangphere duk, monit ajakong aphan matlo kaphere re abang. Kalang, kalang. Monit jongsi chingrum theklo lapen chingrumlo pulo tangte Arnam atum ta phere duk mati nangli. Ahok. Bible porhe tha hastro, Christian na Bible dong haladak kopilo, Tower of Babel pu atum mo nangli arjulongpo. Monit akhei atum chipulo, dah, Arnam along pale rok an itum hem chikim nang pu Tower of Babel pu. Kim, kim, kimlo Arnam ta inghun iphan nangleroklo latum. Phere duklo. Phere duklo. Inghun iphan nangleroklo amat hadak lam ki, ekdom lapu ke kopilo ho pupo, pagondogol lap he. Nangli ta mantu ne porhe dam tha. Christian atum a-Bible alongsi do. Oh, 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 oh. Amatsi haladak helo lam kachitonte nangkepangchengsi ke. Lapen hadak helo lam ason ason nangketetcheng ta. Pete pirthe alam ke Aramaic anchot ako ke. Akaprek alam ave. Ladak pensi Karbi, Chomang, Naga, Mizo nangketet iki ladak. Jo, lasi Arnam atum amat ta phere set monit jakong. Sorkar le pilo phere redet. Lasi halabangso a-Republic aphan kaphere si ladak kaita kam nangklemver. Lasi nangprapjin pen nangli channel pen rat atum aphan nangli pachini thek nangji lake. Oi, pachini po. Nangli along adai tu tu. Oi, to, to, to. Lake neli nangliphan nangthanpo non hedi. Oh, oh. J.I. Kathar ke nangli AK-47 along isivet a-bullet non ke. Oh. Arnam Samson Sing Ingti thilot aphi pen itum good leader ave itum. Ave, ave, ahok. Leader akeme ave itum ano. Lapen non J.I. Kathar ke hala somen kechevanglo pule nangli eno. Oh, chu kalang. Lapen ningkan ko-an lo ne ningkan 50 60 itum leader ave. Non ke isivet a-bullet lo. Kalang lo, kalang. Halabangso a-revolver nangli pistol along isivet a-bullet ingbop, ingbop, non ingbop pete nangli si kethipo lake. Ahok. Karbi akhei ta la non jongsi Hemprek chevan thekthe, autonomous chevan thekthe pulote lake jokta van thekthelo nangthan tak lo. Athema itum 21st century along kedo sonthom monit atum along akenangsot. Isi ke manpower. Lake money, hini abang ke money power. Kethom abang ke educational power. J.I. Kathar along non manpower alang, sorry, sonni ke do-etlo. Kopilo educational power do-etlo, IAS top level in India. Di educational power do-etlo J.I. Kathar along. Pen alangli along money power ta do, alangli money power pu neli pudam adorma do abang ke poru poru pen keplang nangli pen neli sonra pini pehan ma penap ko pekang moi ma kachuri nangji amonit kali lake. Kali, kali, ahok lo. 24 into 7 abang de Guwahati nanane abang necktie kekok chephlok phlepin amonit lo lake. Kalang, kalang. Bang man peng kedo amonit lo lake. Lasi Assam aso ta lapuson a-leader nangkechonphut ke okangring ta do. Athema ain kanun chini lapen law and order chini, inut a-DC keman, inut a-IAS ke manpower do-etlo ladak ke. Oh, sorry, education power do-etlo dak. Educational power lapen ladak kene, pelo financial power do-etlo, monetary power. Sonthom monit atum Karbi atum nangji abang ke non ke manpower anchot kave ke. Kalang. Mo pen. Dei lasi J.I. Kathar aphan nangli non kaningje nangji abang ke J.I. Kathar akomjuri ke isivet anatlo non ke. Hala ke manpower, rat ajakong alang along avedet. Avedet, avedet. Sitame educational power pen monetary power ke alang along do-etlo. Nu hok a-office le lutdam ta inghap ingpuri pu ke pu haihe ke laphan. Ma kali ma. Kalang, kalang, hok. Athema inut IAS ke latum ke. India along isi latum ta isi a-association do. Hala association atum anta chini lake inut isi achiklo alongso isi a-bullet lo Karbi atum actually aning charongpik ni lason son a-leader he kevang thek. Kalang, ahok lo, ahok lo, sir. Tete alang ke Shillong nangdokok ta bang longle chelong thek ke bang. Kalang, ahok. Guwahati le dodamkok ta bang akeng chebak sedak ok anchu lapen newspaper porhe mek ejang apiso pen pini Australia penap Bangkok penap Chennai kedam aphan ta bang facilities do mati. Do, do, ahok alam lo. Tete pi pulo itum inglong arlok nangkarludun aret nangkok ke. Lake chichini nangpo Karbi akhei atum ta, he is the only leaders after the Samson Sing Ingti. Then after, we have no leaders. Ove kimi atum kethur an ke non ningkan 25 an nai lang J.I. Kathar an a-level keledunji aphan ke. Non, you talk about Bikram, you talk about Angtong Ingti, you talk about Sarmen Bey. Lahai J.I. Kathar a-level keledunji aphan 30 years nai lang. 30 years na ahok lo, sir. Arta ta me, atarlok kangcho ta me, apoisa ta me, hala IAS abang ke ningkan 100 ta lendelo latum ke. Lendelo la ahok lo. Rita Kramsapi ke non ningkan 150 batai thom amen chevangthu ta J.I. Kathar a-level le len. Ahok lo, sir, lake. Scorpio chenam unji. Building chekim un ta IAS ke man un-e Rita ke ke-un-edun ta. Ahok lo, ahok lo, sir. Ako Rita jongsi penap IAS officer mandet pulote Shillong vang ra nephan nang-arrest. Ahok lo, sir, ahok lo. Dei. Lasi J.I. Kathar a-quality ke Rita ta me, Kong Rongpi ta me, kephodunji aphan ke batai thom amen kevanglo ne, batai hini ne si, ya, chephodunji. Ahok lo, ahok lo. Kopi apotlo pulote, poisa nangli chephodun un men. Lapen hem rit kangcho money power bate nangli sitame educational power along la along phodundelo. Phodundelo, ahok lo, sir. Ako neli ta IAS man un-e. Neli arta non ningkan 45 dam-etlo. Neli chepeplang thek penap neli Fortuner chenam thek, non neli along lahai agari kedo uta J.I. Kathar neli along lahai agari nangphodunde mene. Phodunde mene, ahok lo. Ya, neli along Thar do, neli along Fortuner do, J.I. Kathar along Fortuner avedet mene. Avedet mene. Sitame J.I. Kathar ateng IAS ke neli along un un-e. Ahok lo, sir. Si neli kipuji pu abangke nangtum Karbi Anglong asor kachehok nangji ke non ke kopai keme lapuson ahut Karbi angbong along isi a-leader nangkeklang ke kachoro si kachoro nangji. Akeng si kecham nangji ahok ke. Athema lapuson a-leader ke itum along avepin lang. Anke labangso J.I. Kathar kithilo pulo tangte lasonthot a-leader non ningkan 50 te itum chetorok ik kelong ik. Ahok lo, sir, ahok lo. Nangli pudamnon, Johnson Bey konatlo kejut dam. Elwin Teron konatlo kejut dam. Tuliram konatlo kejut dam. La nangli, laso questions abang nangli pa-clear theklo pulo tangte J.I. Kathar a-answer nangli long. Longpo, lalo, ahok lo. Dei, lasi CPIML atum ta jong he hang karlam ta jut-etlo halatum a-era ke. Jut-etlo, lalo, ahok lo. Lapen ASDC ta non jong he non jutkok, kene, hang terlang sitame a-era jut-etlo. Jut-etlo. Congress pen BJP ke lake chethan si nangne. Chethan si nangne lo. Ilitum khei aso aphan ke mo pen ason lapu sangprot nangkerik akam klemji sitame Karbi Anglong aso kemangji ke jaja lo ke van thekthelo. Van thekthelo, ahok lo. Ahok lo. Dei, vanvelo lake. Vanvelo. Vanji pulote achu ke ante. Council Congress, Guwahati Congress, Delhi Congress, pilon te thangta choklem thekthe ke. Klem thekthe. Non ta BJP lo mati, Council, state and then central. BJP lo mati. What they are doing? Pilo kevan thekthe. Thangta thekthe mati. Thekthe, lalo. Hala, ahemripo amat Karbi Anglong vangdet nangdet ta, kopilo ho keklem nanglang, bong marli atum, nangtum adet ahavar ke pu. Ingsamdunri pilo ke, kevan thekpo. Lason akopai longver ave ma. Longver ave, halo, ahok lo, longver. Oh, Loring Sarku along ko-ansi kehangdun nanglang ke, kepudun nanglang nanghem thik ko, dengchok avo si chothat thekthe ke baba lake, kilu arak lo lake. Kalang lo, kalang lo. Dei, lasi, nangliphan nangthanpo, non ke, the last bullet lo itum ke. Kalang lo, last lo. Hotur pen kachedan nangji last bullet lo. Last lo. Ingbop lote choklo, ingbop lote kejut lo itum ke. Kejut lo, ahok lo. Anke, nangthandetpo asot recho Karbi asot recho kipu tekang ke, ladak helo ilitum kejutji adim lo lo. Oh. Longleng pum pangthar tanglo Karbi akhei atum angbong ta. Ladak kopilo Longleng pum pangthar lo pu itum, hala chupan ke isi abap lo mati. Kalang. Chupan ta pangthar mati. Pangthar. Karbi akhei atum Longleng pum ot-e tanglo non ke. Mane ladak kipudam ke kilu apor kalilo. Kalilo, kalilo. Karbi akhei ta ha hember hemthak kepathabe apor ili, necktie suit boot apor lo non ke Karbi ta. Rikong vet vora uvi kalilo bawa. Kalang, kalang, ahok lo. Apotsi lake sot recho apor apotsi, sot recho mane kethek kere akhei monit atum ke kachini apor nangle lo. Lasi, this is the last bullet nangthandak lo lake. Dei, kalang lo. Ladak jongsi nanglitum hedi. Karbi akemang akang-it klem thekthe pulo tangte, dak ke Karbi akhei kejok a-leader ta nangbisas lo. Ahok lo, ahok lo. Sining pen le nangsuntuk ra ne ke patumi si, ha sining pen kevang lang ho. Jo atovar ta ha lapu pen helo pule nangthan ta nangmani ne baba lake. Kalang, ahok lam. Lake nangkroikre lo, nangkroikre lo lake. Rat atum ke la non nangchetongdunpo. Lapen akai si nangchetongdundetlo nangtum Karbi akhei pen leaders atum matha pame pulo. Kalang lo, ahok lo, sir. Dei, lake he. ASDC arni ko-ansi nangchetongdunde nanglang mati. Kalang lo, kalang lo. Betul lo. To pusi avi aphi chibilo, chipilo. Election nangpehai non puta nangpehai lo. MP nangpehai non nangpehai lo. Kopisi nangkeklemdunde nanglang mati. Nangklemdun lo, kalang lo. Ivi chipi ni te ivi chipilo. Train ali along mekjang nangji ta janglo. Hanu pharlem nangji ta pharlemlo. Pharlemlo. Baphili nangji ta chiboycott nangto puta chiboycott lo. Hem ni chikei non to puta chikeilo. Matlo kechokche ke nangtum leader atumsi chokche mati. La kopi leader lo pulo tangte lahai ke kemanghu leader atum. Kalang, kalang. Jayanta Rongpi kecheng kosonlo nangli chinine bo. Chinidun lam pameme lang laso dang. To chinine pulo tangte alanglitum Calcutta kedam un ahut kaporhe dam, doctor kaporhe dam ahut neli nangthanlirlo. Inut amonit Calcutta pen CPIM leader, police atum karklin ahut train along chevarang chok, latum si ka-ura, latum si ka-ura si, ASDC arni ta autonomous state ke Delhi le kehang lam li Kolkata si hang. Hang, okay. Athema, India along CPIML office kangtang nei, bate, oi, asong kangtang nei, bate Kolkata lo. Non TMC ke CPIML aphan kapisang chot lang. Mo kevang thi ke la thakthak. To, hala ke lapulo he. Seme lahai a-leader atum ke trace lo, trace lo, langlo, langlo, chinilo. Elwin Teron ko-an lo konat si kejutdam la nangtheklong-etlo rat atum ta. Elwin Teron aphan jok ta kabisas abang ave, non ke avelo. Avelo. Tuliram aphan ta nangbisaslo, athema election nangpehai, nangpehailo, Elwin Teron aphan ta election pehailo, nangtheklonglo, lapen nangli Rongpi, Jayanta Rongpi ta nangpehailo, komat aphan si election kepehai he nang, Holiram Terang kepehai. Biren Singh Engti aphan ta pehai. Yes, nangpehai thailo, kopilo keklem thek. Lahenlo nangtum keklem thek, keklem un puke nangchini-etlo. Lasi non neli nangpulo, it's a last bullet that is called J I Kathar. Kalang lo, ahok lo. La ingbobe, ingbopo, ingbobe te nang Karbi Anglong ke kijutlo, lapen la state kehang amukha, autonomous state kehang amukha ke ington nangpo anke. Ington nangpo, ahok lo. Non lo, anparke a-leader avat si avelo, rat atum ta nangtum a-leader nangkroikrelo lo. Kroikrelo, ahok lo. Lasi i non APHLC atum aphan monit kachingtu mamuli kali. Kali, kali. Apotsi la akaprek mo pen ne nangkepubom analyzing group atum ke nangkapheredunlelo. Lasi ASDC ahut kapaphuk, UPDS ahut kapaphuk, a-policy ke isivet. Isivet lo. Monit atum pap keklo ke kecho along anchot. Ako Bible langdamlo pulote, Adam an-i pap keklo ta thengpi athe chodet. Non ta kecho lok akam pensi itum aphan nangpavet longlo. Ahok lo, sir. Non nangli diabetes kelong ta, sini kelong ta kecho ajoine mat. Kalang, kalang, ahok, kecho ajoine. Lapen non rat atum aphan amu ke kapapleng thekthe ta kecho ajoine mat. Kecho ajoine, ahok lo. Non Rita atum ta hapu kedam ke kecholong nangji ajoine chot. Ajoine kalang ahok lo. Hadak APHLC along president atum chodun longle ka ho. Lason chodun longle. President arbak tan man pilo nangkeklem thekpo. Ahok lo, ahok lo. Anuttin te engine pulote kopulo cheplang ko itum agari ke. Anuttin te isi a-football team along nesi goal inghongji ta adon tin, anuttin te goal along inghongpet ote marlo hadak goal bang kaprek aphan goal ithap dampo ke. Lalo, lalo. Lasi, la nangli channel pen prapjin pen, halabangso WW nangli pangdak. Pangdak ko. Dei, okay, halaso Gogoi sangho kevang he. Laichan Engleng pulo. Jakos ahut ta nangpaphukdun, hasu ta nangpaphukdun pu kipu ahok alam lake. Oh, oh. Athema, okul, labangso a Gogoi ke, halabangso ahut ke Karbi atum aphan hedi, nangchinine. Oh, oh. Kemang ta nangchinine, lapen latum kopima kamatha ta latum chinine. Chinine. Sitame J I Kathar ahui pen laphan aning palut choklo, netum Karbi atum ke lapu ahut kemang pu amatsi non ke hala ta aning kachirui si, Karbi atum aphan nangpatebok lo. Oi, oi, okay. Jakos kopima ta halaso ahut ke alang nangchinidunde si nang oppose rong lo. Sitame nangli kabuji nangji abang ke aphrang hotor amonit si non ke ehem nangtodundun ke nangchehok nangji kali. Ahok lo, ahok lo, chehok nang. Apotsi ukil ke, ukil aphan latum kipu, hala ke ako ko ahut ke nangpaphukdun nangka-oppose dunlo, oppose athema itum aphan nangchinine. Than abang. Karbi okora pusi chini chot. Than abang avedet apotlo. Ye, Karbi okora pusi ichini chot. Halaso ahut ke, athe non ke through J I Kathar abang ke, lason ahotor amonit atum ta Karbi akhei aphan nangchinghondun thu ke, nangli mamuli tong tin kok ma. Di, ahok. Methan ingcham aphan si methan ke me lem thu meset an kapinchong thek amonit pute mani nangpo lo ke. Mani nangpo, ahok lo. Methang ingcham pen si chelem thu thek lapen aphu phoroi thu thek pulote. Ahok lo di. Lasi lason thakthak jongsi alang jongsi MLA tame MP mandet pulo nangte anuttin a MP atum aphan pen chingki jom pen itum Karbi anatthu nangpasupport dun lap thek non, ukil aphan nangpasupport dun thek ason pasupport lap lo pute nalo Karbi atum kelongledetpo laso state ke. Manpower si kenangji ma, India ke democracy mati baba. Kalang, kalang. Dak ke democracy apotsi MP atum itum aphan nangsupport dun nanglang akaprek a North East a MP atum ta. Lapen akaprek atum te itum aphan nang non kejok a MP ta itum kemang ason nangsupport dun hai bang ave mati. Ave, ave. MLA akaprek pen ta ave, parok keche atum komantu si itum aphan nangsupport dun ave mati. Ave, ave. Lason thakthak si akaprek a MLA, a MP atum aphan ta Karbi a favor pe vangbom, Karbi aphan aning kapadok theklo pulo tangte, wa, lake idap isi le chingki anta choklo, athema majority atum along do-etlo, manpower do-etlo. Ahok lo. Athema democracy mati ladak. Democracy wala. Apotsi non ko ukil pen danglok angton jongsi itum a favor vanglaplo pute pilo kesung ke Assam arlo ke. Opposition atum ta jakong thedung. Thedung, lalo. Lapen akaprek kaprek non Delhi along sitame non Meghalaya MP aphan ta pakroidet, Mizoram, Nagaland MP atum lapen lahai hui akaprek kaprek a MLA atum aphan sita pakroi, sorry, a MP atum aphan pakroi damlaplo pulote lake idap isi veri lake sahi mari khut chorji. Mari khut chorji. Assam aso jong hile tangnak nangtum tuklip, hala rat atum nangthurpak pe.